Ana y Israel. En este día tan especial para toda la vida de ustedes dos, que espero sea para siempre, que Dios los bendiga y permanezcan unidos siempre en mutuo acuerdo, en mutua compañía. Hijo, te quiero agradecer todo lo bueno que has sido. Ana, te quiero agradecer todo lo bueno que has sido. Y espero que ustedes dos sigan así y se comprendan. Israel y Ana, soy mensajera del amor, del cariño, de toda mi familia que se quedó en México. Les he dado los abrazos, que toda mi familia, que todas nuestras amistades, tus hermanos principalmente, perdón, tus hermanos, tus hermanas, tu papá, que le hubiese gustado estar aquí, te mandaron a cada uno de ustedes. Hijo, sigue siendo como eres, pero mejor todavía. Tú puedes mejorar más. Te queremos mucho. Ana, te queremos también. Ahora vas a pertenecer a nuestra familia. ¿Qué les puedo decir, hijos míos? Todo lo mejor les deseamos. Todo lo mejor del mundo. De cada uno de ustedes dará lo mejor para sí mismo y para tu compañero. Nuestra familia los ha querido desde siempre. ¿Qué más les puedo decir? Con tanta gente que hay aquí, les demuestran su cariño, su amistad. A pesar del día y están aquí con ustedes, eso les demuestra que son queridos, que son aceptados. No los defrauden ni se defrauden a ustedes mismos. Que Dios los bendiga, hijo mío. Recibe los mejores abrazos, los mejores saludos de tus hermanos, todo tu cariño. Ellos están ahorita también con ustedes. Hijo, te quiero. Ana, te quiero. Todas mis bendiciones para ustedes, de parte de mí, de tu papá, hijo, y de tus hermanos. Hijo, hermano, quiero agradecerte a ti y a tu esposa Mina por todo lo que han hecho por ti. Él es causante, mi hermano Ramiro y Mina, de que yo esté aquí presente con ustedes y poder presenciar su boda. Hermano, gracias. Mina, muchas, muchas, muchas gracias por todo lo que hicieron para que yo estuviera aquí, todo el esfuerzo que han logrado. No hay yo cómo agradecerles, más de que hacerles ese pequeño homenaje a su cariño hacia mí. No tengo con qué pagarles todo lo que han hecho. Gracias, hermano. Y a mis hermanos por estar aquí presentes en tu boda, hijo, también se los agradezco. A mi hermano Manuel y a su familia. Y a todas nuestras amistades que están aquí. Gracias. Corazones, quiero desear muchas bendiciones y felicidades en su matrimonio. Ya saben que los queremos mucho como nuestra familia. Esperemos que tengan buenas memorias, buenos momentos juntos, y queremos desearles lo mejor en el mundo y que Dios bendiga su matrimonio. Que estamos muy contentos de este evento que es su boda, y que les vaya bien durante su matrimonio. Anita, Israel, les deseo mucho amor, paz, felicidad. Para mí, más que un honor, es un privilegio poder ser parte de la familia y parte y ser amigo de ustedes. En este mundo con gente tan ordinaria, es un placer ver gente tan diferente como ustedes y una pareja que se complementa de manera tan positiva y fundamental.
que para mí es un honor, más que un honor, es un privilegio ser su amigo y ser aquí el best man. Muchas gracias y mucha felicidad.